Bu yıl ceviz ayının 16-sında Gagauziyanın yaşayannarına deyni ilk güz vakıdında ev işi olacek çözmää soruşu baalı 35 deputatın ayırmasınnan 35 bir mandatlı dolay seçim bölümündä. İlk bildirimnär kandidat gibi registraţiyası için artık verildilär Gagauziyanın Merkez seçim komissiyasına. Büünkü günä kadar baamsız kandidatlara deyni verildi 63 imza yapraa. Temsilcilik demokratiyasının özü onda, ani deputat seçicilerin istediklerini lääzım etiştirsin üüsek kuvetlerä. Büünkü gündä, nicä belli edildi, bu kurumnarda üüsek uurda eksiklär var. Belli ki, ani herliim yaşayannarı vazgeçärsedilär ayırmaa bu uzmannarı, ozaman onnarın soruşlarını kimsey çözämeyecek. Deputatlar da temsil edämeyeceklär bir kimseyi. Kimin hatırından hem ne uura lääzım işlesinnär halklan seçilmişlär, biz üürendik Gagauziyanın yaşayannarından. Bilmeerim, bekim lääzım ilerletsinnär ekonomikamızı. Düşünsünnär, ne soy iilikleri yapmaa, ki insannarın yaşaması üüsek uura kalksın. Уважать пенсионеров и всех. Saygı biraz olsun pensiyada yaşayannara deyni. Я не понимаю. Diil kendilerinä, ama insannara deyni yapsınnar. Ни разу не вышли, не спросили, зачем. Bir sıra da çıkmadılar insan arasına da sorsunnar, ne lääzım, ne derdi var yaşayannarın. 4 yıl artık orada oturêrlar. Herbir dolayın var deputatı, angısı lääzım işlesin orada, erindä, ama taa bişey görmedim yapsınnar. А деньги выделяются. Должны заниматься, спросить население, как они живут. Sorunuz herkezindän, kimä onnar yaklaştılar, kimä neylän yardım ettilär, hiç bişey yapmadılar. Sade insana üzlerini dönerlär, açan seçimnerä sıra geler. Всё, они забывают о народе. Politologun Sergey Manastırlının bakışına görä, Gagauziya Halk Topluşun seçim kampaniyasında olacek çok geniş dartışmalar hem büük adamaklar, ne ilgili olacek pandemiyaylan hem dürtecek yaşamak sferalarını her taraftan. Ama seçicilär lääzım bilsinnär, ani avtonomiyanın kanon korumak institutu işleer sade sözleşip hem annaşıp Moldovanın üüsek kuvetlerinnän. Kendi başlarına onnar yaşamak problemalarını çözämeyeceklär. Gagauziya Halk Topluşun deputatlarının baş amacı geçirmää sık sözleri yaşayannarlan, ki çıkmaa sora kanon kurmak uuruna iniţiativalarlan da karar almaa diil sade tek bir soruşa görä, maalesef, seçim gününä karşı, ama daymaca, ne kadar bulunaceklar bu iş erindä. Lääzım annamaa, ani Gagauziya Halk Topluşunda yok o kadar kuvet, ki çözmää soruşları baalı insannarın kaliteli uurun yaşamasınnan. Bakmayarak ona, ani kandidatlar sözlerindä adayaceklar çok işleri. Burada var nasıl olsun su geçirmäk sistemaları, kanalizaţiya sistemaları. Ama lääzım annamaa, ani bölä üüsek uurda işlär hem dä angılarına çok para lääzım, yok nasıl yapsınnar Gagauziya Halk Topluşun deputatları. Bunnarı onnar var nasıl çözsünnär sade respublikanın kuvetlerinnän. Merkez seçim komissiyası Gagauziyadan artık yazıya koydu 13 iniţiativa grupasını, angılarından üçü tuturêr baamsız kandidatları, 10-u da kommunistlär hem soţialistlerin blokunnan tuturulêrlar. Registraţiyayı geçmiş kandidat büünkü günä kadar taa yok, ama 16-sı bu uur için verdilär dokumentleri, neredä ekli imza yaprakları da. Anna Altıyeva, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.